Hola, bona nit. Moltes gràcies per estar así en el quinto día de Vociferio. Estáis en Vociferio 2020 y hoy tenemos algo que celebrar, que no es otra cosa que vosotras y vosotros que estáis aquí. Así que un fuerte aplauso para vosotras y para vosotros. Bueno, tampoco os paséis, ¿eh? También queremos que os toméis algo a nuestra salud, los que estáis en casa viéndonos en el streaming. Bueno, hoy tenemos una sesión 100% Spoken Word. El Spoken Word, como bien dice su traducción, es como la palabra dicha, ¿no? Originariamente es un tipo de poesía que viene de la tradición anglosajona, pero ha empezado a coger muchísimo cuerpo en la última década aquí en nuestro país y hoy tenemos dos de los proyectos de Spoken Word más interesantes que ahora mismo en el panorama. Tenemos a Suso Sudón con Umami Beat, que está muy bien porque Suso Sudón viene de Madrid, pero Umami Beat son de Valencia, es una banda excepcional. Y luego tenemos a Caballo, que también son de así. Los dos proyectos además comparten que tenían disco preparado, recién lanzado, y les pilló el estado de alarma. Pero bueno, por fin, no sé cuántos meses después, hoy los van a presentar aquí. Así que espero que disfrutéis muchísimo. Spoken Word son muchas cosas, pero ante todo es actitud. Y si hay alguien con actitud de Spoken Word en este país, es sin duda el poeta que va a introducir esto, que es, venido desde Barcelona, el grandísimo Víctor López. Gracias. Semillas en cada átomo, tallos en cada poro, polen en cada tacto, vuelo en cada verso. De esta eternidad solo me separan mi ignorancia y mi prejuicio. Cómo llenar el centro, el fondo vacío del anillo. En este estado de delirio psicoactivo expandido, no hay filtros en estos espacios infinitos de longitudes inacabables. Universos y membranas se superponen, se engullen, se dan a luz, se funden, confluyen, pertenecen, sostienen, se sustentan, permiten, se experimentan. Ríos que en el océano no mueren. Ríos que en el océano se expanden, ríos chispeantes en las ruedas de la sangre, conformados por partículas, enamoradas, bañando cada ojo, traspasando las cortezas, abriendo los sepulcros. En este estado de delirio psicoactivo expandido, yo estoy viendo y comprobando, experimentando, que cada corazón posee un conocimiento único y que es mandato y obligación descubrirlo y compartirlo, que la única manera de acceder es descreerme de mí mismo. La música del mundo está en mi respiración, soy una gota con un mar dentro que deja de ser gota al ser un mar entero. Así que aquí me tienes con mi alma robusta como Walt Whitman. Así que aquí me tienes con mis visiones memorables como William Blake. Así que aquí me tienes cantando a la ternura como Allen Ginsberg. Así que aquí me tienes con mi soberbia y mi nadería en la experiencia que me es dada, en la experiencia de mi pena, mi cansancio, mi tristeza por la fragmentación, en la experiencia por el gozo, por la paz, por la unión que siento, si agradezco cada nube amaneciendo. Pero amor no se desgasta por mucho que uses en vano la palabra. Es una acción de cera y mecha, quemarse en el latido de los ojos del otro, quemarse en la luz que te traspasa, en la herida del dolor, la partitura del ruiseñor, o en este asfalto que piso se ama, la vulnerabilidad y la cobardía, la valentía y la fuerza. Los opuestos van sobre el columpio de este verbo torrente, sostén, unitivo.
¿Y quién mueve los átomos y las gacelas? ¿Quién mueve los gestos y el diálogo de la hierba? ¿Quién mueve el canto de la arcilla a la cima? ¿Quién dota de latido a la tierra y a los seres respira? ¿O te creíste rey? ¿Creíste que ibas a morir y página en blanco, negro sobre negro, paz, gloria, indulgencia sin duelo? Cualquier movimiento de órbita tiene un precio. Protestas por el mundo que contribuyes a crear. Protestas por el mundo que contribuyes a crear. Ámate, porque si no caerás y acusarás al mundo de injusticia y pensarás que la vida te debe el qué. Haz un esfuerzo por la fe. Amar se basa en el conocimiento de uno mismo. Y ahora, ¿cómo asumir la estupidez y la atrocidad? ¿Cómo asumir tu estupidez y tu atrocidad? El asesino y el benefactor están dentro. La guerra que sucede en el mundo sucede alrededor de tu centro único y manifiesto en tus actos puros de servicio. Abre tus ojos al corazón del corazón del corazón de lo eterno. La única verdad que por ahora puedo asumir es que recibo la luz del sol, la transformo y la devuelvo. La única verdad que por ahora puedo asumir es que soy un centro neurálgico, procesador de oración y belleza. La única verdad que por ahora puedo asumir es: llévame hasta el último de los atardeceres. Benvingudes i benvinguts a Carme Teatre. Per una cultura segura, en aquest espai seguim totes les recomanacions d'higiene i seguretat establertes per la Conselleria Valenciana de Sanitat, així com el control pertinent de l'aforament per tal que pugueu sentir-vos segurs i còmodes. Vos preguem que continueu amb la mascareta posada durant el temps de la representació. Una volta finalitzada, per favor, resteu en el vostre seient fins que el personal de la sala vos indiqui el moment d'eixir per fer-ho de manera escalonada. Esperem que gaudiu de la funció. Moltes gràcies. Paladean las palabras el vino del momento. Teclean los dedos. La imaginación se despereza. Martillea mi conciencia la tinta acumulada. Tanto que decir. Tanto que callar.
He llorado nubes de todos los colores, pero las plantas de mis pies siempre tienen sed. Me dicta el viento 12 poemas al tiempo y mastican sin mezclar mis pupilas cromatismos. Quisiera hablar de ti y de ti y de ti también, pero tengo tanto que decirme a mí. Soy ese ratón sin ruedecita en la jaula, sin queso al final del laberinto de mi literatura. Soy ese esquimal mal acostumbrado al frío, ese jinete con lumbalgia, ese poeta sin luna. He reído solo todos los aleros posibles, pero el cielo siempre trae más nieve a mis bordillos. Pedalean las palabras el monociclo del presente. Tanto que decir, tanto que callar. Quisiera hablar de ti también y de todo lo que me orbita, pero tengo tanto que callarme. Tiempo, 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 tiempo. Tengo poco tiempo, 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 tiempo. Tengo tiempo y verbos, tiempo, tiempo, tiempo. Tengo tiempo y verbos y tiestos y sol, tiempo. Tengo verbos que han de ser contenidos en verbos. Tengo porros. Tengo verbos presos en estos dedos técnicos, pero solo ansias de libertad tengo. Pero no hay. Pero no hay. Pero. Tengo huevos para decir lo que quiero. Tengo lectores en el trasero cuando excreto. Tengo censores en el hombro cuando escribo. Tengo poros. Basta de ocultar esta sombra que me aturde. Masacrada mi cabeza pide tregua entre sangre y esta tristeza nace para poder morir durante. No tengo contacto con el exterior ni con adentro. No tengo motor, ni trono, ni ton, ni don, ni son, ni luz. No tengo ni lo que poseo, ni voz, ni red de bajo, ni paz. No tengo mucho tiempo, tengo mucho tiempo, tengo mucho tiempo, tengo mucho tiempo. Solo tengo tiempo y verbos para averiguar el todo. La parte es esta pena hecha de hierba seca que no pasté. Solo tengo sollozos, pero no lloro, no gozo, no como. Amo sin amarme y me amo sin amar y muero un poco. Loco por no tener nada que ocultar ni vocal prohibida. Loco por la vida que me agita y me hace danzar duro. Loco por el caos puro sin cortar que me brotan las neuronas, enamorado de esta espina, de este aroma salvaje que me nace del centro y me tira al monte
Prefiero el silencio que la paja. Prefiero los versos que avanzan, versos que avanzan, versos que avanzan. Y me tiro al monte a buscar a quienes esperen, para darles un verbo activo y un beso, para que salgan a cazar a quien espere hasta que no quede gente en las paradas. Me tiro al monte a compartir mis vigas, aunque ya no tenga tiempo ni ganas. Pero tengo verbos y tiestos y sol y ya no espero. Tengo solo verbos ya. Ya no tengo tiempo. Ya no tengo tiempo. Ya no tengo tiempo. Ya no tengo tiempo. Dejo solo espacio y acción en el silencio. Muchísimas gracias, muy buenas noches. Nosotros somos Umami Beat, somos los seres umamis. Muchísimas gracias, Vociferio, por invitarnos y espero que paséis una linda velada que haremos como unos locos. Vamos a hablar del tiempo, vamos a hablar del silencio, de cosas que ojalá se hablara de ellas en los ascensores. Vámonos.
Los cuervos asoman de las rendijas, buscan carne, huyen del cielo. Miles de insectos evacúan sus agujeros. Todo el aire se ha perfumado ya de tierra. El viento cesa de pronto. A lo lejos ruge lo que se acerca. Las hojas hacen sonar las primeras gotas. Ya vienen. Los cuervos temen a la muerte. Caminan, sus alas ya no son nada. El crescendo de las gotas es lento pero constante. Cada vez más cerca. Luz, tiempo, sonido. El viento ha desaparecido por completo. De pronto se rompe el crescendo y sube 10 peldaños. Los cuervos ya ni lloran. El sonido de las gotas con las hojas es tan perfecto y armónico que nunca podría ser música. Se moja el folio. El agua no entiende de ventanas ni de verticalidad. El agua pasa. Luz, sonido, poder. De pronto decrece. La luz prosigue. El sonido también. La lluvia escapa. Tiene miedo del agua. Ahora solo el chorro grueso del canalón. Y el viento que vuelve tímido, asustado del aire. Y vuelve con él la tierra. Poder. Me dejo envolver un rato. Retomo la escritura. Hace mucho que no sé de los cuervos. Solo recuerdo sus ojos muertos señalándome. Luz, silencio, sonido. Ya se va. Me dejo ir con ella un rato. Retomo la escritura. Estoy solo ante la nada. Ya casi no vienen las palabras. Tienen miedo de ser solo eso. Detengo la escritura.
No es que quiera salir de este local, no es que quiera emborracharme. Lo que pasa es que me aburro. No estoy donde debiera. Escarbo en el fondo de tus ojos y coloco imágenes explícitas de nuestro sexo magnífico, futuro e idílico. No es porque me gustes mucho, no es que quiera apoyar contigo, ni mucho menos enamorarte. Es que me aburro como el trigo. No es que quiera cruzar el océano, la atmósfera y el horizonte de sucesos. No es que necesite la aventura constante. Es que me encostro y me aburro como un monstruo. No es que quiera trascender, no es que quiera ser el pómulo de la revolución auténtica, ni la punta del péndulo en la búsqueda de la libertad última. Es que me aburro como túnica, como el incienso. El motor del movimiento. Es este aburrimiento existencial profundo el que me saca de este sitio hastiado de destino quieto, mustio de dolor inútil, y me lleva fuera hasta el vértice del mundo donde no hay alcohol ni sexo ni locales insípidos ni distracción llana. Solo un poco de tabaco y diversión esdrújula, amor enérgico y humor agudo. Lo que pasa es que me aburro tanto que siempre me ves contento. El amor, ni el dinero, ni la envidia. Es el aburrimiento el que mueve la manivela de la vida. Noche. Me enfrento al silencio y solo estás tú, desnuda, desprendida de toda tela y todo polvo. Solo estás tú sin nada, sin lo que nos separa. Solo tú que eres quien nos une desde mí. Y estoy yo, tú sabes quién soy, pero me acerco lento y te alejas al tiempo. Y siento el espacio en el pecho y ya no estás tú. Solo hay montañas de ropa con nada, solo lo que nos separa. Y no estoy yo, que nos uno desde ti. Y solo quiero que llegue el alba para cabalgar contigo en una yegua desbocada hasta el lugar donde no hay versos. Pero
llega la noche, pero llega la noche, encaro el llega la cuaderno noche, pero llega la y noche, solo estoy yo, llega la noche. oculto, cubierto de trapos osados y todo el polvo. Solo estoy yo con todo, con lo que nos separa. Solo yo, que es como nos separo desde mí. Y estás tú, yo sé bien quién eres, pero me acerco lento y te alejas al tiempo. Y el espacio deja de oprimirme el pecho. Y solo estás tú, desnuda valquiria herida de amor. Solo lo que nos une. Y sola estás tú, sola tú, que es como nos separas desde ti. Y solo quiero que me pises los versos y deshagas los poemas y las camas. Y que llegue la mañana y llevarte y destrozar los finales premeditados y las rimas y el tiempo y el espacio. Y elaborar el presente en la presencia. Pero llega la noche, Llega la noche, llega la noche, llega la me noche. enfrento al Me silencio enfrento al silencio, me enfrento y al solo silencio, estoy yo me enfrento al silencio, me enfrento al y tú no estás. silencio, me enfrento al silencio, me enfrento al silencio. Pero llega la noche, Llega la noche, me enfrento al futuro llega la noche, y solo estás tú y estoy yo, desnudos, sin pero, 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 sin pero. me molestan las palabras. Quisiera no tener que llegar a las palabras para desplazar la rabia. Quisiera no tener que ametrallar un folio para desembalsamar las dudas. Me molesta tener que explicar lo evidente en una discusión, tener que tratar de hacer comprender a un ser que se esconde detrás de un fardo de ego, que lo que hay en mis ojos es exactamente lo que ve.
No tengo tanto tiempo. Es más sencillo. Las palabras no sirven. Me molesta el horror vacui de palabras oídas, leídas, serigrafiadas en el alma, como si en ellas residiera la sabiduría auténtica. Me molesta la palabra. Me molestan para amar, reír, flotar, estornudar, correrme, bostezar, llorar, ladrar, gemir, gritar, mirar, oír, oler, tocar, meditar. Sin embargo, son muy útiles para pensar. Me molestan para disfrutar del arte, volar, drogarme, despertarme, desperezarme, abrazar, vibrar, beber, liberar, jugar, besar, expresar. Es más complejo. La poesía sirve. Es más sencillo. Las palabras no sirven. Me agobian. Mientras intento avanzar en mi jungla interior, miles de palabras externas se inmolan en mis parietales. Mensajes, recuerdos, citas, memes, paquetes de conducta me acuchillan en todos los callejones y me hurtan luz. Las palabras solo sirven para denunciar que las palabras no sirven. La poesía es lo contrario de sí misma. Es más complejo. Es más sencillo. Solo la poesía consigue que las palabras sirvan para lo que no sirven las palabras. Muchísimas gracias. Que siga ese aplauso para Javi Pérez. Estas manchas en los dedos me hacen ver la realidad disfrazada de nada. Pero digo, vamos, y me tiro al barro. Me sumerjo en el desierto de mis huecos, en la última expedición a mis adentros. Encuentro nata con cebolla, 2 o 4 medicamentos pasados y todas las costillas de los fósiles de un primer Adán. Estoy borracho de vida barata, ilusión y autoengaño. Estoy llevando los carros de la compra por todos los grandes paseos del país, vacíos. Me miro a una foto y empaño los espejos. Y bebo latas de coco con azúcar y sangre. Estoy malito y no me curo y no me quiero y lloro mucho solo por dentro a espaldas de mí. Vida distraída la mía, que se hace pasar de largo por algo mejor. Pierdo los estribos en el mástil mayor y viro sin cesar para mantenerme estable. Vamos a volver a empezar, me digo, y no termino. Vamos a volver,
Me digo y me río mientras remo. Vamos, me digo y voy. Y me digo vamos y voy. Pero no reconozco el terreno con este traje de neopreno. Toda la electricidad que quiere ser palabra se me sale por los dedos húmedos de vida. Toda esa electricidad es nada en este secarral. Es todo concentrado y cáscara de feto de estrella. Aquel paso marcado en la arena ni siquiera fue huella. Vamos a empezar cada vez sin tener que volver. Me digo y voy. Y me digo, estamos empezando cada vez. Y me callo. Gracias. Que siga ese aplauso para Simón Estaniol y Amadeo Moscardo. Las moscas se alimentan de nuestro desprecio. Las moscas son almas errantes que arrastran condenas eternas. Son pecadores infames. Son antiguos hijos de puta encerrados en esos pequeños seres oscuros que necesitan caca como combustible. Las moscas se alimentan de nuestro desprecio. Si no consiguen molestar, desaparecen, mueres de inanición. Por eso buscan tu oreja y tu nariz. Necesitan el odio para sobrevivir. Vendrán a por ti si te resistes. Las moscas solo perciben la atención. Las moscas se alimentan de los manotazos y la desesperación que emanamos y se la damos. Les ponemos rabia en boles y aspavientos en bandeja. Somos cómplices de su existencia. Las moscas se alimentan de nosotros y nos convierten a su vez en potenciales moscas. Nos llenan del veneno que procede de nuestra propia mierda y somos súbditos de su apetencia. Nosotros alimentamos a las moscas.
Muchísimas gracias, qué alegría sentir el calor del público otra vez. Esto, aparte del dinero, es lo mejor para un artista. Así que muchas gracias. Vamos ya precipitados al final, hay que darse prisa. Así que presentamos a un invitado, un ser umami, hoy por primera vez aquí, un auténtico maestro de la guitarra. Un fuerte aplauso, por favor, para Iago Aguado. Fue demasiado tiempo buscando una respuesta y cuando ya la tengo me olvidé de la pregunta. Apesta el bombo tan marcado, el clav que no molesta, las letras del mercado tan profundamente escépticas. Busco lo nuevo, no en la nevera, regué una enredadera de palabras hasta el cielo y la trepo, comiendo las manzanas, tocando las campanas, haciendo que la base pueda sustentar la rima y me elevo, no huyo de la rima, cabalgo sin lugar y sin pensar en el camino. Solo el final, solo el destino. Firme filosofía con vocablos para niños. Ey, no importa la estructura, construyo rascacielos con las obras de los legos. Ey, tiempo, devuélveme el mañana, devora las pirañas disfrazadas de minutos muertos. Tendré que jugar sucio, tendré que abandonar la dictadura del esquema. Espera, yo estaba recordando, jugué con las palabras antes de tener memoria. Es mi historia, el niño solitario que mamó vocabulario, el pez que se alejó del banco para ver la luz. Qué cruz, cargar con tanta escoria, baladas de ceniza, palabras ya cadáveres, canciones que son cáscaras. Mirad, se va la vida, se van las cataratas, no son tiempos para máscaras. Ey, me estoy haciendo niño, te vienes a botar unos balones el domingo en vez de ir a botar a unos cagones el domingo. Ey, me aburre tanta fiesta y me fumo los olvidos.
metódico tic-tac de los segundos. Gracias. Me aspiras el aire y la respiración con los agujeros negros. Me irradias tu color oxidado y crema, tu olor a cemento natural fermentado con cereza. Me inyectas tu sangre del Ártico en la piel y a la vez tu volcán más cálido eyacula en mi retina. Se me cuelan el alma y la reencarnación por tus agujeros negros. Me saben a leche tus curvas girando a cigüeña, tus pilares agitando su quietud inerte. Me apasiono con la conexión cósmica, las cosquillas de electrones reencontrándose y permito mi estampida de pilotos suicidas enamorados. Caracoleas en la arena del futuro, sirenesca, saboría y sogarrona dibujando mandalas perecederos. Saboreo el panal lejano alojado en la rama más alta, intento trepar por tu cuello y me deslizo en el primer peldaño. Pierdo el tempo. Nos imagino danzando. Le lanzo un anzuelo a la hoguera que seremos y solo pica la ceniza que será si tiro. Me precipito y me desincronizo contigo. Quiero acelerar el ritmo. Articulo palabras elaboradas por la muralla. Quiero acelerar el ritmo. Desprendes un desprecio precioso y ocre, una catarata hormonal helada y hogareña. Tu abrazo es seda lavada sin suavizante, infinito amor amordazado en el vientre, centrifugando. Y no puedo parar de percibirlo. Solo eres sonoridad entre mis dedos y me precipito y no mido. Solamente quiero acelerar el ritmo y no dejar escapar el vapor de la locomotora. Quiero apaciguar el fuego con queroseno, enterrar el hacha de guerra en tus tetas. Solo sé explicar así lo exacto, solo así diseminar mi pensamiento. Que devorase tus agujeros negros, pero ya sin aire, ni respiración, ni ritmo, ya sin tempo, ni cordura, ni métrica, ni rima, ni estructura. Solo alcanzo a esbozar estrellas negras en el lienzo blanco de tu boca. Se me cuelan el alma y la reencarnación por la cloaca de mi loca luz de cuásar. Y desaparezco con el brillo testarudo y bruto de nuestra rota sombra astral. Muchísimas gracias.
Esa era la última y la que viene ahora es el bis. Vuelvo a decirlo, muchísimas gracias Vociferio, no solo por invitarnos, sino por existir. Gracias Sala Carme Teatro, no solo por lo bien que nos habéis tratado, sino por existir. Dadle un fortísimo, fortísimo aplauso a Dani y a Florín, que han hecho este sonido y estas luces. Aplauso también para quien está haciendo el streaming, que es posible que lo vean en sus casas las personas. Un aplauso para ellos. Ahí fuera hay libros, por si queréis apoyar. Y nada, y nos vamos a despedir, no sin antes recordaros que a la batería ha estado Simone Zagnol. A los teclados, Amadeo Moscardó. Al bajo, el sintetizador modular y ruidos varios, Javi Pérez. Y hoy como guitarra invitada, Yago Aguado, muchas gracias. Gracias amigos, seguidnos en las redes. Con esta nos vamos. Tenemos tiempo. Tenemos luciérnagas bajo la piel. Un farol en el pecho alumbrando el camino. 3 lunas nuevas en la pena y minutos guardados en el cajón para gastar en este instante. No es tarde. Tenemos noches de mañanas de montaña por subir. Tenemos el cansancio propio del que arriesga la guerra por encontrar un remanso de maremotos brutales a la hora de la siesta. No es tarde y por eso estamos despertando antes. Tenemos espacio. No ocupamos más que todo el hueco que no le pertenece ni al viento. Nos expandimos sigilosos desocupando cada rincón que conquistamos. Tenemos tiempo. Tenemos todas las promesas amordazadas en el sótano y un eterno compromiso interno con el silencio nutritivo de los actos. Tenemos tanto por lo que luchar que hemos desmontado ya los rifles para hacer esculturas de paz. Arrojado al barranco las balas y tomado las armas que la naturaleza nos prestó. Tenemos horas, días y semanas por delante y por eso hemos empezado ya a desbrozar el prado del pasado. Estamos quemando los muebles, desarraigándonos del barrio. Estamos desapegándonos de la placenta, abriendo bien los ojos y las piernas para recibir el calor y la llaga del sol, sin caparazón, nutriendo con dolor las alegrías. Tenemos un sinfín de fotos que no hacer. Por eso no posamos sin querer cuando no toca. Estamos aprendiendo a olvidar lo inútil, recordando para aprender la esencia, deseando prender la mecha para deforestar el bosque de vacío material y arrasar el almacén de estorbos decorativos. Tenemos la necesidad de no necesitar más de lo que ya tenemos. Nos hemos puesto a elaborar el ahora. Para tener más luego. Nos hemos deshecho ya de los disfraces. No tenemos nombre, ni registro, ni bandera, ni reglas, ni contratos. Hemos desenraizado las ideologías para plantar semillas de sencillez y regarlas con la naturalidad del agua de lluvia. Tenemos tiempo de parar a descansar.
empecemos ya. Gracias. Tota la nostra pentàpolis, oberta per a tu en set més impúdica nit, renaix aquest matí entre la pols i la selva. Encara els automòbils conserven les estàtues de sal al volant i les restes de foc a la llum que apareix des de les cantonades. El sofre al racó agafa als gofos les vistes dels feus orins. Irreverent ciutat de cananeus, Gomorra i Seboim ressuscitades de la seua apostòlica abjecció i de la seua derrota. La nostra vida sencera, enfrontada als desitjos del Pare Etern. Mentre el fred i les voluntats s'aquieta, continuem adormits junts encara que tu ja no hi ets. I aquesta solitud reviu les vertigen i les nàusees que em portàreu l'atropina i tu. Ja no som bons als ulls de Déu. Germina un matí de fred que es prové de sa tristesa entre els desheredats de la ciutat. Damunt la vorera hi ha un teuladí que es picossa un vòmit d'ahir, amb deferència cap als enamorats que nit enfrontaren amb els nostres desassossecs, amb la severitat de l'alcohol. Fa ja hores que han obert les portes al desfogament dels assalariats i la ciutat sota el seu vel regut ens espera bategant queixes i deixant gemecs enrere en el temps de poc consumir. Hi ha una tristesa a l'encrostonat de les parets, abric que anaguen els homes, botes eslaves, colls d'esprill on es reflectix la vida a l'alçada de la brutedat. Va ploure després ahir en llàgrimes petites que emmidonaren el cabell de les senyores i que els van contraure els colls.
i de copar el temps que el resta cap a la mort. És probable que les artèries d'esta ciutat cobren ara un sentit corporal, humà i sistèmic i circulen sanguíferes. Puc pensar en totes aquestes parts alíquotes de la vida, de l'evolució, aferrades als seus cossos podrits d'homes i dones. Ja no hi ha res que mereixi aquesta insondable pena, que a certa alçada no són més que un cos malalt i defectuós. Vestigle, quina deformitat més monstruosa banya aquest matí. Qui vol posar-se les sabates i baixar al quitrà? Ciutat de lepra.
ser igual, plourà sofre o foc sobre les nostres ciutats. Aquesta bogeria no es fa, però es fa un bolla de les nostres mans. I esta manera de ser lliure, jo no vull un braç patís cap a la tragèdia. Així tots estem marcats com les mules, com els porcs. Brande llené, jonnaia de carronyers, jonnaia barran de llené, maia. Vinc del vidre d'encens i arran dels folls, que són de les cendres blanques dels nostres blancs records. Mentixes cada vegada que mires amb eixa mentira teua que no és sinó la por. Mentixes amb la llum de la mala sort, de les estrelles negres que ho atrapen tot. Brande lleners, llumnaia de carronyers, llumnaia barran de lleners, maia. Vivim sota una pedra al buit miserable i càlid d'esta gran bogeria de ciment. Sota la quantitat de merda que ens han de tirar damunt per a seguir el poder. Vivim sota una pedra, bé que ho saps, i el nostre cos s'ha tornat transparent com els escorpins assetjats que moren i maten. Brande lleners, jonnaia de carronyers, jonnaia barran de lleners. Si no queda res, ni el fustam d'un esquelet, un home sol, un animal, als límits del no-res. Palíndroms de ciment i no podem escapar ni a colps de mall, ni a talls de fals dels límits de la ment.
sol, un animal als límits del no-res. Ni un fustant de l'esquelet, un home sol, un animal, als límits del no-res. Estàtues de sal habiten la ciutat, la seua falç, el seu envers, la seua pell d'asfalt. Palíndroms de ciment i no podem escapar ni a cops de mai ni a talls de fals dels límits de la ment.
moltes gràcies. Us hem tocat unes cançons dels nostres discos anteriors, però avui venim a presentar-vos un parell de cançonetes, un single, dos cançons. Esta, la següent, es diu My Selfie Hair i està dedicada als nostres selfies, a tot això que fem a través de les pantalletes, tota la gent que està a casa. My Selfie Hair. Si algú vol saber-ho, jo sóc així, diu la nena, i necessita saber que progressa i evolucione hora a hora, dia a dia, mes a mes. Quan cerca no es veu que sí que està cada vegada que es perd o que es troba, necessita parar, buscar-se veure's, tindre noció de com la veuen, veure per si mateixa quina imatge dona, Déu té hair, fins que troba the one that fits. La meva imatge virtual és tan digital que fluís in streaming, que fluís in extremis. Art del selfie, de l'identitat, setting contest, shooting the person, upload! Entrem i no entrem al riu, diu la nena. Mi és Cindy Sherman, mi és Mapplethorpe, mi és Gilbert and George Porta Tofarty, mi és Hanabi from Kuzunu Honkai. Ella, al llit amb les deixalles de la vida d'ahir o de després d'ahir, com a posada en un Tracy Emin's Word, identitant, evoluint, considerant, fer l'íntim públic i públic allò que és més íntim. La meua vida l'estructura per carpetes, diu la nena. Per carpetes, sinó cronologies, carpeta general d'identitat, sisur carpetes de casa, de desig, de treball, d'amistat, depiction of a landscape. Els seus llençols, els seus noodles, el seu mirall, la seva esperança, el seu pànic moral, la seva llum, el que no és, el que una vol ser, el seu authentic self. Heu d'entendre que l'estime i la desitge. Ser jo és una espiral, diu la nena. Ser jo és un viatge astral. Shoot yourself, take a walk on the identity's wild side, and the color girls go do-do, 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 do. Moltes gràcies. La cara B d'este single parla de moltes coses que tenim dins del crani i li diem tòtem.
Vas conèixer mon pare. Ell tenia un crani perfecte, però per dins li l'havien destrossat a la fàbrica. No sap què, segurament una foscor que el va oprimir tota la seva vida. Ara porta anys buscant-se a totes les cares dels espills, a tots els carrers i a les fotografies i mai no es troba. Recordes el meu fill? Cada dia tenia uns malsons que es repetia. Una criatura invisible el perseguia per carrers i ciutats, però on se bulla qui anara. Mai va saber què o qui era i cada dia durant 15 anys arribava tremolant al meu llit i em demanava permís amb llàgrimes als ulls per posar-se als meus peus com un gos davant la tomba del seu amo i així poder dormir. Vas conèixer la meva germana l'any 87. Amb 6 anys no parava de riure, però tenia una por horrible a la foscor. Solia alimentar els petits ocells que queien del niu en primavera amb molles de pa i aigua, però quan se li morien, els soterrava al jardí amb el cap fora de terra perquè ells també tenien por a la foscor. Encara ara recorda el soroll dels gats devorant el seu crani. 8 ossos per un tòtem, la caixa dels somnis i els malsons, l'horror, un ascensor que mai et porta on volia, un cotxe que no es pot conduir i se tanques els ulls i que ixes la carretera per instint i penses que et vas a morir i ja tot és igual i algú que t'ataca i quan vols defensar-se no tens força. 8 ossos per un tòtem, la caixa dels somnis i els malsons. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ha sigut un plaer tocar per a vosaltres. Acabem en el nostre tema Boom, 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 Boom. I volem donar les gràcies a David Arsomante, Boom, a Raúl Lago, Boom, a Dani, Boom, i a tota la gent que ens heu ajudat a fer el concert i a tots vosaltres que heu vingut a veure'ns i que escolteu d'una manera tan sacra. Moltíssimes gràcies, bona nit. Calça la gorra, neteja la seua pistola i es posa les botes. Després s'alça, menja quicos i dispara. Bum, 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 bum. I el meu germà fa caixes, s'empaqueta les ulleres, s'empaqueta les sabates, la porta de la terrassa. Mentre un altre neteja la seua arma, es descobreix el cap i es pren unes canyes.
I el meu germà fa caixes. S'empaqueta el barret, empaqueta la bufanda, empaqueta les sabates. Mentre un altre es calça l'arma i a mig desvestir-se encanona i tira bales i fa bum, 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 bum. Hi ha una altra mare que rumia el seu discurs i rumia, i rumia, i rumia, i rumia, i escup. I el meu germà fa caixes, s'empaqueta la polla, s'empaqueta el cap, s'empaqueta i es regala. Au! teclat Pepa Weir. A la batería Elías Fuster. A la trompeta Alan Welch. ¡Caballo! Bona nit, gracias muchas. Bueno, pues esta ha sido la presentación del nuevo EP de Caballo, también el disco Pa de Umami Beat. Esto es Vociferio 2020. Mañana cerramos ya el festival con una producción propia por parte del Laboratorio de Creación Poética Bibliocafé en torno a textos de Mallarmé, un tal Vallejo y Octavio Paz. Casi nada, estaremos aquí también a las 9. Con esto del toque de queda, me estoy alargando porque hay tiempo, O sea, hay tiempo. Tenéis tiempo de salir, de pasar por el servicio de librería. Un fuerte aplauso para José Luis, que se trae los libros, porque el saber no ocupa lugar, pero los libros sí. Quiero agradecer a Daniel Frechina, Florin Badicili, al sonido, las luces, dándolo todo en este festival, que es muy chicotito, Raúl Lago, director de este Spy, codirector del festival, que siempre
se arriesga y porque hoy os quiero recordar que es martes. Hoy es martes. Nacho y Nelo en el streaming. Si nos habéis visto, nos habéis escuchado, es gracias a ellos. Eva O sacándonos guapísimos. Luis y Romina ya en Buenos Aires también haciendo lo suyo. Pedro Verdejo, nuestro community manager, que luego se etiqueta y os da la chapa. Y Susana Alfonso, nuestra jefa de prensa, que está con alguien más importante que yo. Bueno, en cualquier caso, muchas gracias, Carles. Un gusto verte por aquí, venido desde la Safor. Recientemente, papi, un fuerte aplauso también para los que no le conozcáis, joder. Nada más, esto ha sido el Spoken Word, esto es Vociferio que convierte los años de mierda en oro. Muchísimas gracias.